taoto alaoo lava ia Tupua nei. O le malae e susu ai le Susuga ia Uaea Maleta, faapea foi le Ekalesia i Saleapaga. Paia le afio o le Maopu Taulagi, ia, susu foi ia Sagapolutele, afifio foi ia Tuauli ma Seuimaletavai, Malu Faleatua ma Salefao. Ua paia foi le mea nei o lea ua susu auauna o tofiga o le Talalelei. Le paia o le laulau a le Fonotele, ia faapea foi le laulau a lau Toeaina, le mamalu o susuga i Toeaina ma le aufaigaluega, o le galuega paia a lo tatou Matai, faapea foi le afia o Samoa, ia ma le mamalu o aiga ma uo ua mafai ona aufaatasi mai tatou te molimau ma fiafia faatasi i le faapaiaina o le fale o le Alii. Afifio maia, tala mai aao, ma susu mai. I would like to take this opportunity to say talofa lava and welcome to all our friends and families from overseas who are here together with us to celebrate the dedication and the blessing of the church of building, the building of church at Saleapaga. Thank you for taking your precious time to be here with us. God bless you all. Ua le lava mai ia faletua le Afioga i le Taitaifono o le Fonotele, faapea foi le faletua le Afioga i le Sui Taitaifono o le Fonotele, e ootiina le lipine. Ia, lea, ia, taumafai mai oe, fai ma auauna nei taeao. I le suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Faaola, o le ala le galuega nei, o te ootina ai le lipine, e tatala aloaia ai le maota tapuai o le Atua. Faamanuia le Atua ia i latou uma o le a ulufale i totonu ma tapuai i lenei maota. Ia faamanuina ma viia le suafa mamalu o le Alii. Amene. Tou maia ia te au faitotoa o le amiotonu, ou te ulufale atu i ai ma ou vivii i le Alii. E faia ma faailoga e atiae ai lenei malumalu mo le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa. Ou te tuuina atu ai ia te outou nei ma ou te aioi atu ia te outou, ina ia ofoina atu lenei falesa i le Atua e faaaogaina mo lona viiga. I le igoa o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, ua matou talia nei ki pei o se faailoga o le tiute tauave ua tuuina mai ia te i matou. Ia, afio maia, tala maia aao ma susu mai, paia o lenei mamalu tele. Thank. ia te outou o i totonu o lenei falesa, atoa ma i latou uma o le a tapuai atu ai le filemu mai le Atua. Ia ia te i latou uma ua ulu i totonu ma ulu i fafo le filemu mai le Atua. Ia ia te i latou uma ua alolofa atu i lenei falesa, ma ua alolofa atu iā Iesu Keriso lo tatou Alii, le filemu mai le Atua. Tatou tapuai i le Atua. Na ou fiafia ina ua latou fai mai, tatou te o i le fale o le Alii. O lo tatou fesoasoani o i le suafa o le Alii lea, o le na faia le lagi atoa ma le lalolagi. Afai e le atinae le Alii i le fale, galulue fua i latou o e atinae. Ia faafetaia le suafa o le Alii, e amata mai nei lava ia oo i le faavavau. Tatou tatalo. Le Atua mamana e, le Atua o le faavavau, o le ua faapaiaina ou tagata ma ua tele lou alofa mutimutivale i e ua savavali i ou ala mamalu. Faafofoga mai la matou tatalo, a o matou ofoina atu i lau afio lenei falesa, ina ia aoga ai lou viiga paia. Ia e faapupula mai lou malamalama, malamalamaina ai lenei fale pei ona susulu mai le malamalama mai lou mamalu. Faamanuia atu ia te i latou uma o le a tapuai ia te oe i lenei mea, e oo lava i augatupulaga e le i fananau mai. Faapaiaina, faamalamalamaina ma faaatoatoaina mea uma na e faia. Fesoasoani mai o matou vaivai ona o lou lava malosi, faamalamalama mai ona o lau upu moni, ia mafai ona tapuai atu i latou uma o le a potopoto mai i lenei mea, i le faamaoni ma le faaleagaga. I lau afio le Tama, le Alo ma le Agaga Paia e faavavau. Amene. Alaga i lalo, faafetai. O le a tatou pepese. Amen. o le faitauina o le Afioga Paia o le tatou Alii. Tusi ua filifilia mo i tatou i lenei taeao, ua maua mai le Feagaiga Fou, Galuega a le Au Aposetolo, o le mataupu e 2, o le a ou faitauina mai le fuaiupu e 42 seia faauma lenei mataupu i le fuaiupu e 47. Galuega e 2, faitauina le fuaiupu e 42 e faagata i le 47. Faafofoga maia, faitauina o Afioga Paia o le tatou Alii. Ua tumau pea i latou i le aoaoga a le au aposetolo ma le mafuta faatasi ma le tofitofiga o le areto ma talotaloga. Ua oo foi le fefe i tagata uma, ua faia foi e le au aposetolo vavega ma faailoga e tele. Ua faatasia foi e ua faatuatua uma lava, ua tuutele a latou mea uma lava. Ua faatau atu foi o latou fanua ma oloa, ma ua tufatufa le tau o ia mea i tagata uma, ua faatatau i le mativa o le tagata. Ua latou i ai pea ma le lotogatasi i le malumalu i lea aso ma lea aso. Ua tofitofi foi le areto i lea fale ma lea fale. Ua latou aai a latou meaai ma le fiafia ma le loto lelei. Ua latou viivii atu i le Atua, ma ua alofaina e le nuu uma lava. Ua faaopoopoina i le Ekalesia e le Alii i aso faisoo o e ua faaolaina. Faamanuia mai le Atua ia i tatou le faitauina o Lana Afioga Paia ma lo tatou faalogologo i ana Afioga. Aoao mai Lona Agaga ma faamalamalama e agaga loloto Lona finagalo, ma tumau ia te Ia le viiga nei e faavavau, faavavau lava. Amene. Le ava ma le migao tele. Tulai atu ai luma o lenei aofi mamalu, susu o lau susuga i le Taitai o le Sauniga, aemaise foi ou auaa ia aua le taitaiina o le sauniga. Susu foi susuga i tama o le Ekalesia, laulau o le Fonotele, susuga i faafeagaiga, taulagi, afioaga e fia, Ekalesia e fia o galulue faafalelemalu ai le feau ma le galuega a le Atua. Afifio foi tupu ma ee tatou atunuu. A foi sui mamalu o tatou Malo auai i lenei taeao, molimauina lenei faamoemoe. O aiga, uo ma e ua masani, si o tatou molimauina le faamoemoe o lenei Ekalesia, faapaiaina ai o lenei fale mo le Atua, aua sauniga ma tapuaiga a si o matou nuu nei, le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Saleapaga nei. Upu a Tavita ina ua tapenaina le malumalu, fausia ai e lona atalii o Solomona. Faamauina i Nofoaiga Tupu 29, fuaiupu 13 ma le 14. O lenei lo matou Atua e, ua matou faafetai atu ia te oe. Viia atu lou suafa mamalu, a o ai ea nei, au nei, o ai foi lou nuu, ina ua matou mafaia ona fai taulaga ma le loto faapenei. Ua mai ia te oe mea uma lava. O au mea foi, matou toe ofoina atu ai ia te oe. O lagona ia o lenei taeao ma lenei aso. mea ua fai, na fai e le tagata i sona malosi, sona mafai. Molimau lava le tupu o Tavita, e le o le tagata. E le o le tagata. Le a foi se tamaoaiga, mea ua maua, atiae ai ma fausia ai lenei malumalu mo le Atua. O le Atua na ia aumai. O le malosi ma le ola. Soifua i si o matou nuu, le Ekalesia Atulasi o Ekalesia eseese le alolofa mai, o aiga, uo ma e masani. Tonu lava, le a lava sou sao, se maau togi, se foai, se agalelei, se ao mafola, tatou te au faatasi, o ia mea uma, saunia lava e le Atua mo le faataunuuina o lenei faamoemoe. Tausaga 2021, tapena le faamati. Faateia si o matou nuu. Ina ua talanoa atu le fofoga o le Ekalesia, malie ia lou finagalo. O le a i ai se suiga o le tatou galuega i le fale nei. Mavae ia le fale pei ona i ai. Fausia ia le itu i tua e fai se hall. Se faamoemoe tapenapena malie ai se fale tapuai. Sa matou omai lava i le tausaga e 2009 ina ua satia foi si o matou nuu i le faalavelave pei ona i ai le tsunami. Fetuleni mai o faigameaalofa ma le agalelei o si o tatou atunuu, le Malo aemaise o atunuu e mamao, ma aiga ma uo, o meaalofa ma fesoasoani, aemaise le tatou Ekalesia, lea na fausia ai le fale lenei. O le faamoemoe lava, pei ona fautuaina ai, fai se hall. Aua le fausia ai se falesa, me ia meaalofa. Faapena ona fai. Ma sa tele o fesoasoani fausia ai lenei fale i lea taimi. Ia o fesoasoani lava i Malo aufaatasi ma o latou foi tuutuuga pe a na outou silafia. Aemaise le tatou Ekalesia. Pei lava ona ou fai atu, e le i ai lava se falesa o lenei nuu mai le 2009 ina ua toai taunuu le mauga nei seia oo mai i le aso lea faatoa faapaiaina lenei fale mo le Alii, o se falesa, se fale tapuai mo le Atua. A sa fai lava matou tapuaiga i le hall pei ona i ai. Lea la ua i ai le fale nei. Ina ua uma ona tapena, na vaeluaina tapena le tua i o e fai le hall, faapena lava ona i ai le faamoemoe mo se falesa. O le tupe na totoe mai le matou toomaga e 50,000 mai le Ekalesia, tapena tua e fai le hall ma tulaga uma lava, ia ma nisi foi o teuga tupe a le Ekalesia, tupe na totoe mai ai e 28,000. O le tupe na na amata ai le galuega lenei. Tau amata le galuega, fono foi le tofa i le Ekalesia, iu ai se finagalo, saili se nonona tupe e faatupe ai le faamoemoe. Talanoa i se 100,000 mai le finagalo, o i ai foi e i ai tomai, kamuta, e foi ona i ai si a matou tiakono, ia lava le tuafaiva o lenei galuega, Afioga i le Puaau, Sagale Faalii, aemaise foi susuga i le Aoao, ia Taulu Suani, o e i ai tomai faapitoa mo le fausiaina o fale. fautuaina ai e le lava se 100,000. Taimi o taugata, ua amata lava le taimi o faamai, tulaga, o i luga le tau oloa. Se i ai le manatu, saili se 200,000. Ia na faapena ona fai, i ai foi le finagalo o fautuaina le Ekalesia. Pau lava le auala e mafai ona tatou maua ai se 200,000 e amata ai galuega, tatou tatalo i le Ekalesia i lana faamalumalu mo se nonogatupe. Avea lenei avanoa faafetai ai lau Afioga Sui Taitaifono, o le Taitaifono foi i lea taimi, Moso, Lucia, Susuga i le Toeaina Faatonu, o le laulau foi sa i lea taimi i lo latou taliaina, aemaise foi Komiti a Toeaiina taliaina o le tatalo atu a lenei Ekalesia. Ma faapena ona mai ai le latou faamalumalu i nonogatupe e $200,000. Faapena lea ona faagaoioi, saili talosaga i faletupe i le Samoa Commercial Bank, lea na maua mai ai le 200,000. Faagaoioi mai ai le galuega, amata mai ai. Oketopa 2022, ia ua amata lava ona manifi atu le seleni, a o lea faatoa 3 masina. Ia Novema, Tesema 2022, ia faapena ona i ai se manatu. O lo o i ai lava tupe, a o lea lava ua amata ona atalata mai, e le taitai lava. E le o le finagalo, tofa i le Ekalesia, tatou saili. Matou saili ai e ala i le tausala online, pei ona i ai foi sailiga tupe i lenei taimi. Ia sa faapena ona faamanuiaina. Maua ai se seleni tupe $178,000. Ia avea ai foi lenei avanoa ou te faafetai atu ai. Ekalesia o aiga, o uo ma e masani, o e na latou alolofa mai i lenei faamoemoe. Ua faalototeleina le Ekalesia ma faaauau le galuega. Ae pei lava ona silafia i ia foi ituaiga sailiga seleni, e oo mai lava i le aso, e le i oo mai lava le seleni a le isi na ofo mai mo le faamoemoe. Ia e faafetai, lea lava e tele, sa tele se fesoasoani na maua i lea taimi. Aluai, aluai le galuega uma mai le Fonotele, tausaga lenei, 2023. Ia ua amata lava ona matauina, e le lava le faasoa, ia ona toe i ai foi lea o se fautuaga fautuaina le Ekalesia, tatou toe o i le faletupe, Samoa Commercial, toe talosaga se isi 50,000. Ou te faafetai i le pulega o lenei faletupe, na talia, faaopoopo le matou 50,000. Ia, ma le fautuaina foi le Ekalesia, ina ua uma mai le iugafono le Fonotele, ua mafai ona oo le toomaga i le 80,000. Oo mai le taimi lea, la ua uma ona totogi matou toomaga muamua e 20,000. O lona uiga, ua matou agavaa i le isi 50,000. Ia na faapena, faafetai i le Komiti o Tupe, ia mo le taliaina foi o le matou tatalo, toe faaopoopo ai le matou lima, o le taimi lenei ua 80,000 ai le matou toomaga. Le iloa po o matou a le Ekalesia muamua lea ua maua ai ia faamanuiaga. O le fesoasoani a si a matou Ekalesia, sailiga seleni, o le lea o le taaloga lea o le bingo, le Aso Lulu ma le Aso Toonai. Fiafia lava tina i taalo, ae maua ai lava tupe. O se fesoasoani tele. Matou e tofu lava le aso ma le vaega e fai, o le Aso Lulu le isi, Autalavou, Ago Aso Sa, Aufaipese, ia, ma le mafutaga tina, faapena, faasolosolo faapena. Ia, o vaega la ia, tele fesoasoani, mafutaga tina, po o se mea, 18,000 le latou fesoasoani i le galuega. Le aoga Aso Sa, latou totogiina le tapenaina o le fanua nei i masini tetele, faatino ai le faamoemoe i le latou $5,100. Ia, le aoga Aso Sa, o le autalavou, faapena foi tele o isi Tulaga foi lea, 8,000 tālā, ia, o le mafutaga tinā pei ona taua, aufaipese, faapena foi. E le i lalo ifo o le 10,000 a latou sao. Sa fai lava ina ua amata le faamoemoe, ia, tuuofo mai vaega po o le a se mea lava. Ou fai atu, aua, o lea faasau, o a tupe e maua, aumai uma i totonu. E le aoga le tatou tuuofo e fai lea mea ae oo atu e le taunuu le tatou galuega. Ia, faaaoga uma ia, tai 10 ma tupu afe tupe a vaega eseese, fesoasoani ai i le faatinoina o le galuega. Lea la ua oo mai ai pei ona i ai le aso ananafi, i le taalolo, fuasiva, pei ona tatalo atu le alofa mai ma le agalelei. O le aotelega o le seleni e maua i le aso ananafi i taalolo ma posi e $200,021. Faafetai tele, avea lenei avanoa e faafetai atu ai le alofa ma le agalelei pei ona i ai taalolo ananafi. Faafetai tele nai a matou ekalesia. Nai ekalesia mai Aukilani, susuga ia Sean ma Faufau. Si ou uso, susuga Toeaina Iakopo ma si ana ekalesia tona gaogao mai ia le tauao. Matou ekalesia, susuga matou ina ia Nefatu le sa. Tano aleia. Si a matou ekalesia i Salua uta i Manono. Susuga ia Vaiaso. Ngā pō Vaiaso. Faafetai tele. Nai o matou aiga. Aiga o le Ekalesia i Vaigaga, ia Ekalesia aiga o le matua, nai o matou aiga, faafetai tele. Pulega, susuga toeaina, aufaigaluega, faafetai tele. Faafetai i lo outou alolofa mai. Faafetai tele. Si o matou tausaga, 19, Papa, faafetai. Faafetai tele lava i susuga toeaina e. Faafetai tele lau susuga le ao tusitusi o le Ekalesia, Taipusia Leiloa, i lo outou fesoasoani mai. E uma lava na alolofa mai, aemaise foi le po anapo, e le lilo lava i le Atua lo outou alolofa ma lo outou agalelei. Si ou uso a susuga i le Sea Maliota, Tia, faafetai. Faafetai tele alolofa mai, faamoemoe si o matou Ekalesia. Faafetai, faafetai, faafetai. Also, I'd like to acknowledge the presence of our friends from Australia, Afioga Fiame, Afioga ia Nulutasi, Susuga ia Gary, ia ma si ona matua ia Robin, o nai a matou paaga ia. Ua ova le 20 tausaga o sui ia Lion Club i Sunshine Victoria, Melbourne, 20, ova, sili ma le 20 tausaga o matou faipaaga. E ala i le latou fesoasoani mai i meaalofa e tauao mai e le gata i le Ekalesia a o aoga eseese. Lea la e pei ona outou silasila atu, ia, o nisi foi o matou o papalagi pei ona outou faafofoga mai, i ua faasuafaina i suafa matai o lenei nuu. Atonu o le ala lea e le fiafia mai ai, e mimita ai i o latou suafa matai. Faafetai tele lava Fiame. Tasi, faafetai. O meaalofa pei ona fesoasoani mai ai ia aiga ma uo, aemaise lava o Ekalesia, o le faalo o le fale atoa lenei. Na fesoasoani mai ai le susuga ia Sean ma le faletua ia Faufau. O moli teuteu, pei ona i ai le moli lea, ma moli e tolu i luga nei, o moli ia na saunia e le Ekalesia le susuga ia Sean ma Faufau. Mangere i Niu Sila. Nisi o moli teuteu, ia o moli na saunia ma tapenaina e alo o le Faia Tafa ma Lotupue o matua o Faiilagi Folau. A o la alo le susuga le aoao ia Mataafa Toniga i le aiga, latou saunia ia meaalofa, fai ma meaalofa e faamanatu ai o latou tuaa ua Faiilagi le Folauga. Ia na i ai le susuga ia Kamuta, susuga i le faafeagaiga, Ekalesia i Tuanai, tasi lea o alo o matua nei. Faafetai tele, faafetai. O le sio i fafo o le fale nei pei ona outou silasila i maa, saunia tapenaina lelei, o le meaalofa lea susuga ia Kamuta, susuga i le faafeagaiga Ekalesia i Tuanai. O ili, o moli teuteu, o tafa pei ona outou silasila atu, o moli teuteu foi mea o i ai fale, taua fale logo, ia o meaalofa ia le afioga i le Tiakone ia Utaulu Konelio ma ona alo. Le afioga ia Falanaipupu, faafouina ma lo latou aiga. Faafetai tele, faafetai lo outou alofa ma le agalelei. Meaalofa taua, o le ogatotonu lea o le faatuatuaga faale-faatuatua o le Ekalesia, le laulau faamanatuga. Saunia e le susuga i Toeaina Penisione Malolo Tavita Anisoni ma ona alo. Tama Tavita Anisoni ma ona alo, ia ua fai le la tafale i le matou Ekalesia nei. E ala mai ai le meaalofa lea pei ona outou silasila mai ai. O le Tusi Paia ma le pese i le pei ona taitaiina ai le sauniga i le susuga i le Taitai, le susuga i le Toeaina Faasalafa, o meaalofa ia a le Tofa ia Niuamalo, ia ma le tausi na tauala ma le vaa, ia i ai le Tusi Paia tele ma le pese a le Pulelaa. O le uati tele pei ona i tua, ia o meaalofa lena le afioga ia Tiakone ia Fataleu, ia ma le tausi aemaise foi le tina ia Inusia. O meaalofa ia, ia ua agalelei mai ai ia aiga aua le faamatagofieina o lenei fale mo le Atua. Avea lenei avanoa toe momoli atu ai le agaga o le faafetai tele. Faamalo tapuai, faafetai tatalo mai ma le Ekalesia, lo tou tapuaiga ina ia manuia Ekalesia, le tatou Ekalesia i nuu ma afioaga taitasi. Faafetai tele. Faamanuia le Atua i lo outou tatalo ma lo outou tuu atu i le Atua o lana galuega ina ia paia ma matagofie mo le Atua. Susuga i le Toeaina e Faasalafa, toeaina o lenei pulega, Pa ma Lotofaga, momoli atu le faafetai tele, faafetai tatalo mai. Faamalo, faamalo fautua, faalototele, taimi vili mai ai ma talanoa mai ai o a mai le galuega. Faafetai tele lau susuga Toeaina, Faletua Seline, aemaise foi susuga i le Faletusi, le susuga foi susuga i faafeagaiga. Faafetai lau susuga i le Faatonu Pati, ne i se mea misi a matou sailiga seleni e te le auai ai e ala i lou fesoasoani mai. Faafetai tele. Na foi itu tatou Matagaluega Aleipata, faafetai susuga i faafeagaiga lo outou tatalo mai. O a lava mea e fai, tatou pulega ma le Matagaluega, tou te fesili mai lava, o a mai le galuega? O a mai le galuega? Faafetai. Faafetai tele lava. Faafetai tele i lenei taeao. Maualuga lava faamoemoe a lenei Ekalesia Faatauvaa i lo outou afifio mai. Faafetai, faafetai tele. Faamanuia tele le Atua. Amene. Faafofoga le paia ma le mamalu o lenei aofia, saunoaga manino susuga i le faafeagaiga, susuga Uaea, a o le tala malamalama o lenei galuega. Malo onosai, faafetai loto tetele. O outou faia le galuega ua matagofie, ia faamatagofie e le Atua lo outou soifua tautua i le tino, le mafaufau ma le agaga. Ma ia viia lava le Atua i lo outou soifua galulue mo ia ma lana talalelei. Silasila ane i le tatou polokalame o le tautinoga faaaposetolo. Ua ou faatuatua i le Atua le Tama, o le ona le malosi uma lava, o le na faia le lagi ma le lalolagi. Ua ou faatuatua foi ia Iesu Keriso, lona Alo e toatasi, o lo tatou Alii, o le na fanau ai le Agaga Paia, fanau mai ia Maria le Taupou, o le na puapuagatia i le pule o Ponatio Pilato, sa faasatauroina, sa maliu, sa tanumia, na oo ifo i Seoli, o le aso tolu na toe tu mai ai mai e ua oti, na afio ai i le lagi, o lo ua nofo ia i le itu taumatau o le Atua le Tama, o le ona le malosi uma lava. O le a toe afio mai o ia e faamasino i e ola atoa ma e ua oti. Ua ou faatuatua i le Agaga Paia. Ua ou faatuatua i le Ekalesia Paia e aofia ai nuu uma, i le ma le mafutaga o le Au Paia, ma le faamagaloina o agasala, ma le toe ola mai o le tino o le tagata, i le ma le ola e faavavau. Amene. Silasila ane pea i le tatou polokalame, o uso pele, ona o le Atua lava na faatupuina i loto o ana auauna, faatuina lenei fale mo lona viiga, se i tatou faataunuu nei le faamoemoe, ua ala ai ona tatou potopoto faatasi i lenei aso, o le ofoina atu lea o lenei falesa ia te ia, ina ia viia lona suafa paia. I le suafa o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o le a tatou faataunuuina lenei faamoemoe maualuga, i le viiga o le Atua le Tama, o le na valaauina i tatou i lona alofa tunoa, i le viiga o lona Alo, o ia ua alofa mai ia te i tatou, ma foaina mai o ia e ia mo i tatou. I le viiga o le Agaga sa, o le ua faamalamalama mai ia te i tatou, ma faapaiaina i tatou. Mo le tapuaiga i le Atua i pese ma tatalo, mo le talaina atu o le talalelei a Iesu Keriso, o ia na maliu, na toe tu mai, ua ia afio ae, ina ia tausia sakarameta o le talisuaga a le Alii ma le papatisoga. Mo le faapaiaina o le ola faaleaiga. A o nei, pei ona aofia i tatou i le Ekalesia e tasi, faatasi ma le Au Paia, ma ua tatou tausia le faatuatua moni i le alofa ma le agalelei i nisi tagata uma lava. Ua tatou ofoina atu i tatou lava mo le tapuaiga moni i le Atua, ma le auauna atu i Lona Malo, i le suafa o le Tama, ma le Alo, ma le Agaga Paia. Amene. Ia tatou ifo ma tatalo i le Atua. O le viiga o le faaneetaga ua matou tuu atu i lau afio lo matou Tama e, o lau afio o le Atua o le pule aoao ma le silisili ese. O lau afio e ou mea uma, lea na latou osia ai ma fausia ai lenei malumalu. Tau ina ia foi pea i lau afio lou mamalu ma lou viiga e faavavau. Matou faafetai i le Atua, auā ua matou potopoto e molimauina le faapaiaina o lou maota. Faafetai i le ola ma le malosi ua e foai i ou tagata, aemaise lava le alaalafaga nei ma le aulotu i Saleapaga. Matou faafetai i le ola ma le malosi ma lou tamaoaiga na e liligiina i o latou aao ma o latou lima, aua le faatinoina o lau feau ma lau galuega lenei. O e o lo o asuina e vai, o e o lo o laulauina taumafa, o e o lo o fagotaina ma faaaeina le tai, o i latou foi o gagauina le vao, o tautua matavela i totonu o le lalafaga nei. Faatasi ai foi ma suli ma feoi o paolo ma gafa o le alaalafaga nei, i latou sa tuu mai o le latou tauau, o le latou tamaoaiga e fausia ai lou maota nei. E matou faafetai i le Atua, lo latou soifua auauna ma lo latou soifua tautua, lo latou loto ekalesia, ma lo latou loto nuu. Lea ua matou matamata, matou vaavaai ai i lenei taeao. Faafetai o i latou uma na ofoina a latou meaalofa e pei ona tolaulau i lenei taeao. Matou talitonu le Alii e, ua latou foai ona e le o le tagata, a o le viiga o lau afio lo matou Atua. Faafetai le taitaiina mai foi o le soifua o lau Ekalesia, Sui Taitaifono ma le Failautusi, tama o le Ekalesia, e le gata o le EFKS i Samoa nei ma atunuu i fafo. Ia aemaise ai o le aufaigaluega o taitai o Ekalesia, le aufaigaluega o Ekalesia eseese i totonu o si o matou atunuu nei ma fafo atu. Lea ua matou potopoto faatasi ne i matou molimauina lou alofa ma lou agalelei. Matou talitonu o lou alofa tunoa lea ua faaalia i mea uma ua e saunia mo i latou ma i matou. Faafetai i le Atua, matou talitonu ana le seanoa lou Agaga Paia, e le faataunuuina nei fuafuaga uma ma faamoemoega uma o lenei galuega. E matou te vivii pea ma matou talitonuina lou alofa tunoa e ala i lou Agaga Paia, ina ua ia faatasi mai i fuafuaga uma, mai lava i le taimi na tau amata ai le galuega nei, seia oo mai i lenei itula. Faafetai i le Atua, o Afioga aoao mai, lau Tusi Paia e tapasa ai le gata o le Ekalesia nei, le Pulega nei, o le Matagaluega nei, a o le au faatuatua uma, Samoa ma le lalolagi uma. Lea ua matou molimauina o lo o galue ai ma faatupuina ai faatuatua i o matou loto, matou te atinae ai lau feau ma lau galuega. Faafetai sili o le togiola ua uma ona e saunia e ala i le soifua atoa o Keriso, i lona maliu ma lona toe tu manumalo, ua matou manumalo faatasi ai ma ia, pe a moni lo matou faatuatua ia au afio lo matou Tama e. E viia lo matou Atua, e le asa le tagata ma agasala. E te silafia o matou vaivaiga faale-tagata, o Samoa uma, ma le nuu uma, Ekalesia Kerisiano uma, ia e faapena foi le aulotu nei. E talitonu matou te talitonu, e anoanoai o matou faaletonu. A o le matou faaoloolomaau le Alii, avea ia le togiola, a e saunia e fai lea mo matou puluvaga, ma ia maua ai so matou ala i malo, ina ia taunuuina ai lo matou salamo ma faatuatua moni i lau afio, nei e faavavau, faavavau lava. Matou aioi i lau afio, o i latou uma na togi o latou maa e aulotu nei i Saleapaga, tuli ma feoi o lenei nuu, o tama fanau uma a le nuu nei, le gata o Samoa ma atunuu i fafo, faamanuia i lo latou soifua ma lo latou foai ma lo latou tamaoaiga, o latou galuega foi, ia alofa le Alii e faateleina lo latou malosi o le tino, ae sili le agaga. Nai ekalesia fesoasoani mai ma nai faalapotopotoga mai Ausetalia, Niu Sila, o fea lava, ekalesia ma faalapotopotoga na latou fesoasoani mai i lenei galuega, toe faafoi e lau afio le Alii e, lo latou tamaoaiga faamanuiaina i lau afio. Faamanuia foi taitai o le Ekalesia EFKS, Laulau a Fono, o le Komiti a le Au Toeaina, Komiti uma a le Ekalesia, tagata lotu uma, le gata le EFKS, a o Ekalesia uma i totonu o lenei atunuu ma fafo. Faamanuia i lau afio. Matou tatalo faatupuina pea lo latou fiafia ma lo latou olioli e aulotu nei e tautua ai mo lau feau ma lau galuega. Ia aemaise foi le Alii e, matou talitonu, e le mafai lava ona aoga lenei fale pe a le mafai ona i ai tagata e lolotu ai. A o le matou aioi lau afio faatamaoaiga faamalosiau lo latou ola, ina ia latou fiafia e tapuai i lau afio i aso uma o lo latou soifua. Nei aso ma fuafuaga uma pe a toe taliu le mamalu ma le aofia o i matou ua potopoto ma molimauina i alaalafaga i totonu o Samoa ma atunuu i fafo. Ia alofa le Alii ma faamanuia ma tausia ma leoleo puipui lo latou soifua i luga o ala. E gata o le ala televavave o luga o le ea, o luga o le sami, o fea lava, tausia ma leoleo lo matou Tama e. Ia toe sauniga o lenei faamoemoe, aua e te tuulafoaiina i matou, tatou ma lau afio, e faataunuuina ai le manuia lo matou Tama, le manuia o lau afio, ia i luga lea o i matou uma, nei oo lava i le faavavau, faavavau lava. Amene. A maea le pese soai, ou te valaau atu ma le faaaloalo tele lava lau Afioga i le Sui Taitaifono o le Fono Tele, lau Susuga i le Toeaina Komiti Faatonu Tunumoso Iosia mo le saunoaga a le Ekalesia Aoao pe a maea le pese. Tatou pese. Ai. Faafetai i lau Susuga i le Taitai, lau Susuga i le Toeaina mo le avanoa. E faafeiloai atu ai foi i lau Susuga i le Taitai, aemaise le Susuga i le Faatonu, paia o le aufaigaluega mau tofi i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Ia e faapea foi ona faafeiloai atu i le paia o le tatou sauniga, le au valaaulia o e ua afifio mai. E faatalofa atu ai i le suafa o le tatou Alii, lo outou paia i susuga i toeaiina, ia ma faletua, faapea foi susuga i le alii sea ma le faletua, ia, aemaise o le susuga i le Failautusi o le Ekalesia Aoao ma le faletua. Faatalofa atu ai foi i le paia o le aufaigaluega galulue i fatafaitaulaga e fia, o e o lo o galulue i le talaiina o le talalelei Keriso. Paia o susuga i toeaina penisione ma faletua, ia faapea foi i le paia o le faigamalo, paia o le atunuu, ia ua afifio mai si o tatou molimauina ia le matagofie o le galuega pei ona galueaiina e le paia o le Ekalesia. Ia ae le mafai ona vaea le falaooto augaote o le aso, paia o le Ekalesia, i lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ia faapea foi le susuga i le toeaina penisione ia Tavita Anesone, susuga ia Aoao Fesoasoani, susuga ia Aoao Malua, ua iu mai Malua, ia le paia afioga i Tiakono ma le mamalu o le Ekalesia. Ia o le paia lava lea i Maopu Taulagi, ia Falanaipupu ma Puletiua Atoa, faapea le aloalii ia Tupua, aemaise afioga ia Sagaponatele, Manutoao ia Fiame. Ia faapea foi Vaauli, Sagale ma le Sogi ma le Tavai, ma o la matua o Maka ma Luamanuvae. Ia faapea ia Tuao Sa, le mamalu i le Faleatua Salefao. Ia o paia ia o le afioaga nei, mai lava i le amataga e oo lava i le gataaga o tumau pea o paia. Ia ae ua le paau mai le afioga i le Taitaifono o le Fonotele ma lona faletua. O lo o i ai foi le galuega faapenei o lo o susu atu i ai, o lo o faataunuuina i le aso. Lea la ua auina mai ai au, ou te omai ina ia molimoli mai se agaga faafetai i le paia o le Ekalesia Aoao, ia e tusa ma le feagai ai ma le galuega. O le aso, o le aso o le faafetai ma le viiga, o lea ua tau lau o le faamoemoe. Auā o le Atua lava, o Ia na au ma leoleo ma taitai ma faamamalu mai ona aao alofa a o feagai ia le Ekalesia ma le galueaiina o lenei fale. Lea ua taunuu ma ua faaiuina. Mea lea ua fesagisagiai ai faamanu o ao le fanau a le Atua, ona o le alofa o le Atua ua tu maualuga. Ua tea i tua Apolima, ua tino paʻo le uto e pei o le upu i faiva o tapalega. Lea ua tali le Atua i au talosaga. Ua mapu'e le mauga o le Atua i ou laueleele. O laueleele e faatuina ai le falesa, fale o le Atua, e afio ai le Atua, e taua ai le suafa o le Atua, o laueleele manuia na. Pe afai ua tuuina ma le loto atoa, ma le loto fiafia, le ofoina atu o laueleele mo le Alii. Aua le toe manatu i ai se aiga, aua le toe mafaufau i ai se nuu, i laueleele ua foaina mo le galuega a le Atua. Aua o i ina le isi ala o faamanuiaga mo au tama fanau, ia aemaise o faamanuiaga mo lou afioaga. Ia malo fai o le faiva, malo le galulue, malo le tautua, malo le faatuatua i le Atua ma Lona finagalo. Faafetai i lo outou onosai. E lava pei ona saunoa le susuga i le faafeagaiga i le gasologa o le feau ma le galuega e le faigofie mai le amataga. Pei ona i ai i le aai tuai, a o lea ua sii mai i le aai fou lenei, ia, sa galue lava le agaga o le Atua ma avatu le loto fiafia i outou finagalo, avatu le malosi ina ia uunaina ai pea outou, aua ne i muta lo outou soifua galulue i le galuega a le Atua. E le malo fai o le faiva, ua e togi le seu lagatila, ua e faapulou le tualima, malo fai o le faiva. Ia faamanuia le Atua i lo outou soifua galulue. Mai le upu a le Aposetolo o Paulo ia Korinito, o outou o savali o le galuega a le Alii. Ia, o le mea, le upu lea o le savali i totonu o afioaga, a manao tamalii e ave le finagalo i le nuu, ona i ai lea o le tagata e sau e ave le savali lea i le nuu. O ia o le auauna na te avea le finagalo o le nuu, o tama, o alii o le nuu i le nuu atoa. Ia la e pei ona taua e le Aposetolo, o outou Korinito, o outou o savali o le galuega a le Alii, o outou Saleapaga, o lo outou paia ma lo outou mamalu, o outou o savali o le galuega a le Atua. E pei ona i ai le mataupu o lenei aso, o le leleiga. O outou savali o le galuega o le leleiga a le Atua. Ua uma ona faaleleia i tatou e le Atua e ala ia Iesu Keriso, e leai sona leaga, e leai sona ila, a ua fetaui lelei o ia ona faalelei i tatou ma le Alii. La e outou, ua faaleleia outou ma i tatou uma e Iesu, ia Iesu Keriso. A o fua la ia o le leleiga, e i ai la le fale lenei, fale lenei, fale lenei ua outou faia. Fua ia e iloa ai ua outou fiafia ma outou alolofa i le Alii, ma ua lelei outou ma le Alii, ua outou faia ai se fale e taua ai le suafa o le Alii. Ia, o le tatalo, ia faamanuia tele le Atua i lenei fale, lenei maota o le Atua ua outou fausia. Faamanuia foi le Atua i lau susuga i le faafeagaiga, ia ma le faletua, faapea le paia o le Ekalesia. E leai lava se uiga o le fale pe a le fiafia tagata e omai i ai. Na ona pao lava o le logo ae feofeoai solo ae fue a latou umu ma ai a latou luau, ia, ma momoe ane isi. E leai lava la se uiga e fai ai lenei fale pe afai e le fiafia. Pei ona fai mai, na ou fiafia ina ua latou fai mai ia te au, tatou te o i le fale. Ia, maua le lagona fiafia e omai i le malumalu o le Atua ina ia fai viiga. O lenei foi fale, o le fale e fai ai talosaga mo le manuia o le afioaga. E mafai ona tatou tatalo i o tatou fale, tatalo i lalo o le laau, a o le fale lava lenei ua fausia faapitoa mo le manuia o le nuu. Ia oo atu le manuia o le Atua i ona pa, ma ona faitotoa, ma ona laueleele, ma ona tagata uma, ae tuufaatasi la i ai outou finagalo, tuufaatasi ia outou agaga e momoli ai talosaga i le Alii, ona maua lava lea o le manuia. Faamanuiaina outou fanau ia mo le galuega a le Atua. Faamanuiaina ia ona laueleele e fua mai fua lelei, ia aua lo outou manuia. Ia faamanuia le Atua i ou laueleele, faamanuia i ou tuamaota, ou tualaoa, faamanuia le Atua ia te outou. O le faamanuia, o le faamalosi ma le tatalo a le Ekalesia, ia e o faatasi lava ma lana meaalofa o lea ua aumai. O le mea lea e valaau atu ai lau susuga i le faafeagaiga, se i e susu mai e tauina atu le meaalofa a le Ekalesia. Se i vaavaai po o fea le tou meaalofa na aumai. E $20,000 ia le meaalofa mai le Ekalesia, ia mo lo outou aulotu ma le Ekalesia. Ia ma le $1 lea e fesoasoani i se isi mea o le galuega. Ia faamanuia tele le Atua, faafetai, faafetai mo le avanoa. Ia, ua uma ona saunoa atu le Sui Taitaifono o le Ekalesia, ia talitonu ua lava lena lauga manaia, faamalosiau. Ia tau lava ina fono faapipii. O le lauga a le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Tumau pea i latou i le aoaoga a le au aposetolo. Ua faatasia foi e ua faatuatua ua malama, ua tuutele a latou mea ua malama. Ua latou i ai pea ma le lotogatasi i le malumalu i lea aso ma lea aso, tofitofi le areto i lea fale ma lea fale. O le fuaiupu e 42, se vaega o le fuaiupu e 42, o le fuaiupu e 44, ma le fuaiupu e 46, faiva matua o le lauga. Galuega a le Agaga. E leai se tagata na te faia fua se mea lelei ma se galuega lelei e aunoa ma le faaosofia o ia e le Agaga Paia. E leai se mafutaga e feuluuluai ma fesootai tutusa loto ma le manatu e tasi e aunoa ma le taitaiga a le Agaga. E le mafai foi ona tupu ma faaauau pea le galuega ma talai le talalelei a le Atua, pe a leai le taitaiga mana o le Agaga Paia o le Atua. E tutupu mea lelei ma faia e tagata mea matagofie ma mea tetele ina ua save'u e le mana o le Agaga Paia o latou loto. Faapena le mea na tupu i le lotoifale ma le siosiomaga na fofoa mai ai le uluai Ekalesia e tusa ma le tala a Luka i le Tusi o Galuega. Ua faia e tagata mea matautia ma vavega, o mea tetele ma le matagofie. Mafua i se a? Ua faagaeetia ma toia i latou e le Agaga Paia. Vaega o le mataupu e lua na faitauina, o le Tusi o Galuega, faatoa mavae atu lava le Pentekoso. Na sosofa ai e le Agaga Paia loto o le vao o tagata o e na potopoto i Yerusalema, faaalia ai le mamalu silisili ese o le Atua ina ua tautala i gagana eseese. Ua manino ma o tatou malamalama i le amataga o le uluai Ekalesia. Amata ai i ina ona liua tagata e toatele ina ua pai ane lagona o le fia faalogo ma le fia iloa o afioga a le Atua. Faaosofia ai tagata i le alofa, faaosofia i le fia mafuta ma le fia galulue faatasi, e fai mea lelei e viia ai le Atua. E le gata i lena, a ua fia ulufale pea i le malumalu i aso uma, ua fia nofo ai e tatalo ma tofitofi le aleto, ma vivii atu i le Atua e le aunoa. Faiga a le Agaga Paia o le Atua. Tolu lava ni nai manatu e fia faataua. Muamua, fiafia e faalogo i le Agaga Paia. Fiafia e faalogo i le Agaga Paia. Fai mai le Tusitala o Luka i le fuaiupu e 42, ua fiafia pea i latou i le aoaoga a le au aposetolo ma le mafuta faatasi. Tagata ia na vaai i le mamalu o le Atua i le aso Pentekoso. Ua le uma le fia faalogologo ia Peteru ma le au aposetolo, a o latou talatala mai le Atua mamalu. Ua fiafia i le nanamu o le tala o le alofa tunoa, aemaise o le faaolataga ua saunia e le Atua. Fai mai Luka ua matua oo le fefe ia te i latou. E le o le fefe matafefe, a o le fefe faagaeetia. Fefe ina ua oo mai lagona o le filemu o le agaga ua pai mai, ua tuia loto, ua fia faalogo pea ma fia faalogo pea i le talalelei a le Atua. Manatu lona lua, fiafia e atiae faatasi. Fiafia e atiae faatasi. A oo ina maofa ma faagaeetia le tagata i le mana o le agaga, ona fanau mai lea o mea lelei. Na fanau mai lea o le fiafia ma le agaga o le ola fesootai. Lea e pei ona molimau Luka i le fuaiupu lea e 44. Ua faatasia foi e ua faatuatua uma lava, ua tuufaatasi a latou oloa, ua aai ma feinu faatasi, ua toe ma atiae faatasi, ua le toe i ai se tusitusilima, ua le toe i ai se fevaavaaiai, a ua faia mea uma ma le loto e tasi, faaali atu ai le alofa o le Atua e ala i le alofa o le tasi i le isi. Faatau fanua, faatau meatotino, faatulai mai le tagata mativa, fai le faasoa ina ia alofagia ai le tagata ua vaivai. Le aiga o le Atua ua galulue faatasi. Ua lagona le pai mai o le agaga o le Atua ua faia mea uma, ona o le faaosofia i le mana o le Agaga Paia. Upu e masani ai o le tele o lima e masani ai mea mamafa. O le faaosofia o tagata i le Agaga Paia, ua fiafia ai e tausoa le avega, ma fai le galuega ma faamaopoopo, ina ia viia le Atua i lo latou soifua faaaogaina. O le manatu lona tolu, fiafia e faaauau. Ua latou i ai pea i le malumalu i lea aso ma lea aso. Tofitofi le areto, ulufale i lea fale ma lea fale, le galuega asiasi ma le galuega fesootai, tupu le malosi o le mana o le Agaga Paia, ua le mataofia ai mea lelei ma mea silisili. Tupu le galuega ua sosolo le talalelei, ua le mapu le usuai o le auuso e ulufale i le malumalu, le manofonofo le lagona o le fia tatalo ma le fia vivii pea i le Atua, fefaasoaai i Lona alofa tunoa. Na eu lava le malosi o le Agaga Paia, na mafai ai ona uunaina le au faatuatua e amatamea ai i mea sili ma mea matagofie, na ia mafai ai pea ona fiafia e faaauau le galuega a le Atua. Talitonu lena, talitonu o le malosi lena na sosolo mai ai le Ekalesia seia oo ina suluia le lalolagi aoao i le mana o le alofa tunoa o le Atua. Fai mai Luka i le faaiuga o le mataupu, ua latou fai mea uma ma le fiafia ma le loto lelei, ua vivii atu i le Atua, ua alofaina e tagata, ua faaopoopoina le Ekalesia. Galuega a le Agaga. Faafetai Saleapaga mo lenei galuega tele ma le matagofie. Lau susuga i le faafeagaiga Isaraelu, Tama Penisione ma le paia o le Ekalesia. O faamalo lototetele, faamalo onosai, malo galulue. Pei lava ona manino le saunoaga a le susuga i le faafeagaiga, e le i oge la outou galuega i fili ma faafitauli. E le i mativa i luitau ma mea faigata, aua ua le o toe taugofie ni galuega i nei ona aso. A ua le mafai e ia mea ona vaoia outou loto ua faagaeetia e le agaga o le Atua ma fuli ai mauga, ma fai ai mea tetele aua le Atua ma Lona finagalo. Ua outou faia lenei galuega tele ma le matagofie. Ua outou fuli maa mamafa, ma ua molimau lenei aso i lo outou fiafia e faalogo pea ma lagonaina le tuumumusu a le Agaga Paia o le Atua. A lea ua faaalia i mea lelei. Le maopoopo lena e mafaia ai mea tetele. Pei ona sa i ai i e na muai talai le talalelei o lo latou maelega ina ua faalogo i le agaga o le Atua, na mafai ai ona fai mea sili. E leai lava se isi fili po o se isi malosi e mafai ona lepetia le mafutaga ua fusia e le Agaga Paia. Tele fili o le galuega. A o le tulai mai o lenei mauga tele ua outou aea, o le faailoga lena ma le ata o lo outou galulue faatasi. O le ata e finagalo ai le Atua i lana tagata ma ona tagata faatuatua. Mea ia e iloa ai lo outou alofa. Upu e masani ai aso faapenei, e fai foi o le fale, a o le anofale. Saleapaga, ia outou fiafia e faaauau le galuega. Fiafia e faalogologo pea i le Atua ma Lona fetalai mai. Fiafia e faifaimea faatasi. Fiafia e toaga e ulufale ma tapuai vivii i le Atua. Ae le o le fai o le fale ona taotooto lea i le aiga ae tuli mai le fanau. Fiafia pea e faalogo i le Atua ma Lona fetalai mai ma fai mea lelei e manuia ai aiga, e manuia ai a outou fanau. Saunoa atu le susuga i le Sui Taitaifono o le Ekalesia, faaopoopo le agaga faafetai. Saili manu i le Atua, pei o le agaga o lenei aso, o le leleiga, o le fale lenei o le leleiga. Fale e faalelei ai ma le Atua, e faamaopoopo ai lana galuega, ma saili ona manuia e ala i le soifua tatalo ma le soifua vivii, ma le agaga faamaopoopo, faalogologo ai pea i le agaga o le Atua na saveu o tatou loto, fai mea sili mo ia ma lona finagalo. Momoli laia ma ofo i le Atua lenei taulaga ua outou faia mo lona viiga. Ma ia to manu aua lau susuga i le faafeagaiga, lau Afioga i le Tama Penisione ma le aiga, tainane le Ekalesia i ona tulaga faalupe, ia i ai pea manu o le Atua i totonu o ou pa, ma ia saga faamanuina le suafa mamalu o le Atua e ala i lenei taulaga osi. Ia ia te Ia pea le viiga e faavavau. Amene. O le filiga faaleagaga, o le manavaga mai le lagi, o lo outou pale lea, o la outou ula lea e asoa, a o la outou fusi foi lea, fusi o outou sulugatiti. Lea na saunoa i ai le susuga i le Toeaina, Komiti Faatonu, tatou Matagaluega, Susuga ia Pati Vili. Atua foi ma le saunoaga matagofie a le Afioga i le Sui Taitaifono, Susuga i le Toeaina Tunumoso Iosia. Matauina lava ia Saleapaga i le faatoa matou oo mai foi nei tatou pulega, a o nai a o i ai outou tuaa matutua, nai o tatou tamā ma tinā matutua lava i inei. O la outou tapenaga lava lea o le soifua auauna ma le soifua galulue, tatou amata mai ai i le lo. Lea lava ua matauina e faaauau lava ua oo mai lava i lenei vaitau. Taitaiga a le Susuga ia Uaea Maleta. Faafetai tele le Ekalesia i Saleapaga. O Aso Sa o Felaugaaiga sau ai nei, a o i ai le tatou falesa tuai. Ou te molimau ma ou vaaia tumu le falesa. Leaga o Saleapaga lava ia e ese le loloto. Au talosia ae toe oo mai le tapuai le felaugaaiga se isi taimi o muamua, ua le ofi le tatou falesa. Sea, leaga lea ua fou, matagofie, o le fale o le Alii. Saleapaga, faaauau le soifua tapuai ma le soifua galue, pei ona saunoa o tatou tamā. Matagofie ma le faigata ona atiae o lenei fale, ia, e i ai foi lava nai lagona, lagona fiafia, lagona malolosi, ia, ae i ai foi ma nai tomumu laitiiti. Ae le leaga na mea. Tasi na mea e faalototele, tasi na auala e lalagaina o tatou loto, ia malolosi ma lototetele. E i ai lava mea e fai i Malua, o le at home, tau o le at home, o le siva ao a Malua e ta loa le 12 amata ona siva, tae le 5 i le afiafi, ia ua uma foi le siva. A o nai ituaiga, a o le siva na at home, se pei lava la e siva ai tagata foi ia i falesiva la i tua. Matua siva aoao ma faletua. Fai le isi matou at home, alu atu le isi fai mai, ese lava siva aoao la e. Ia, o le siva malamalama lena faa-Malua. Ae tau ai e Malua pe afai at home, e lulu ai le vaivai. Lulu ai le vaivai. O le tomumu la, e le se mea leaga, tasi lena mea e lulu ai le vaivai. Lulu vaivai, ia se i silasila le au, lulu, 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 lea ua tulai mai lenei fale. Tua leai lava se vaivai. Ha? Tua leai se vaivai. Faafetai tele. Faafetai lava i lau Susuga Uaea, Leta, faafetai le onosai. Ia, e taulamua lava oulua. Faafetai lava le lototele, galueaiina o le galuega, aemaise lava le taitaiina o lenei galuega faigata. Ekalesia i Saleapaga, lea ua saunoa atu Susuga i Toeaina ma momoli atu le faafetai. O le faafetai lena a le Ekalesia, faafetai foi lena a le tatou Matagaluega ma le tatou Pulega, faafetai tele galulue. Malo onosai, malo lototele i lau Susuga i le Toeaina Penisione, ia, faapea foi Susuga i Aoao Malua, a outou Susuga i Aoao Fesoasoani. Paia o a outou afioga i Tiakono, le mamalu o le Ekalesia, nai o tatou tamā ma tinā talosia, e oo lava i a tatou fanau, faafetai tele galulue. Faamanuia le Atua i le Ekalesia i Saleapaga. Maua pea lo oulua malosi, Susuga Uaea ma Leta, faafiafiaina pea oulua loto ma oulua mafaufau. Loto tetele, faaauau pea lau lua galuega ma lau lua taitaiga. Ia, soifua manuia lau Susuga i le Toeaina Penisione, fualoa pea le Atua o lou soifua ma foai pea lou malosi. Ia, faapea foi Susuga i Aoao ma a outou afioga i Tiakono, paia ma le mamalu o le tatou Ekalesia i Saleapaga. O le tatou sauni i le pese. Thank. tatou faaiu le tatalo. O le manuia, o le filemu ma le alofa, atoa ma le mafutaga fiafia ma lau afio le Atua le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia, tumau i o matou luga uma nei, tama fanau a lenei aai, Samoa ma atunuu eseese, nei seia oo i le faavavau. Amene.